Itihi ningu no küsa jeni shi akeu ye, aki Alhou dolo kiu toi tishi tikine iqhi kumto ama sagena, ipo pesü küsa jeni shi ani. Kiu ghengu akibo lakhi lo, akimi eno aniphu, apu eno aza puma dolo no, kikimiye kumto toi ana paye. Tilihi, akimi aniphu dolo ghi ighono, agha kikhi shighi, xulu kiu tipau acheni, eno niti anve ghi, ni vecheo no alo nolu kiu, eno küküpha kibo tipau shiu cheni. Ike akibo küxü hipau no asüchodo süni acheni. Asüchodo atughu tipau no akibo hutsukeu do, akibo shiva agimu ati anli ighimphi, eno akimi eno aniphu kumankhi akeu do tipau no atughu süchodo. Akiniu asüchodo tipau no ati anili ighive no ampe küthü, ati anili no ampe küthü shikeu do tipau no akiniu shiani. Asüchodo akuthu lono ati anili no ampe bidi pungu shiakeu tokhodo. Abidiu no ati anili no aphikilo puvekeu do ampe tsügho lono chighi kindo. Asüchodo apungu no ati anili no ampe chighi küthü lono chighi tache do. Saksa do epchinle. Kichimi mo, itimi mo na. Itimi do tipau vechewa kuti kichimi shiveni shiakeu do. Asüchodo akütsügho tipau no ati anili kitila itaghi kichimi shive ghi niqhive na, akiphi akiye ghenguno uve masa keu tipau do ighi cheni, momu akibo shipi dolo, ati anili kichimi shiva agimu akibo shipi ipüzü tipau do lakhi acheni tipau no asüchodo akütsügho shiani. Eno asüchodo akütsüniu tipau no ati anili kichimi shive ghi, pana ghi pana kibo, pana bihu kughu püzü chena, niqhive no uve püzü, ashe khala, akimi aniphu, ikolikhi, momu, no likhi tishi, amo bikeu do shive chekeu tipau no, asüchodo akütsüniu eno ashe khau shi ithulu ani. Ike akimi aniphu, hipau dolo kikimiye tipau ye, akichiu no amha ye, kikimiye pephekeu ha ye mo, kikimiye iqhi kumto anikeu tipau amha ye tipau, apo thulono ashe khakutolo pephe masa keu tipau ani. Ikemu itaghi khami ye, aphudo kighi lono, asüchodo kighi lono, itaghi anau vethakile masa keu, momu keu na lakhi tila pakta keu keu, atughudo agholo keu kighi lono tishi masa keu ghi ani kecho. Ihihu ino atughu shi keu qono niu no atughudo asüchodo kümtsü lo akichi no kukhomo keu kutolo kikimiye ndukho aye tipau pephime masa kena hipaqo khami pisi pitsüni eno pashe lono aküxü akibo asüchodo tipau kighi lono keu khami kitila akikili shikeu kitila pakta keu tipau ama sa kena le tipau ghi pesü pitsü shikishini. Ike akimi aniphu dolo shila ama sa keu atughu tipau ye agha kighi shighi küpsa kile la ama sa keu. Tishi no akimi likhi no atsa pi pi akeu tipau pi amo, momu aniphu likhi no atsa za za keu tipau pi amo. Ikemu niu no keu toi aksam apam gholo keu ulo kila agha kighi shi amlo lipi mo mna tishi no thogha kümtsü pikile cheni kena. Ihu toi akimi aniphu dolo ono atsa apo kiviu toi shi arana amlo lo kümsa keu ti kümtsü le khilaghi masa keu, pi khilaghi masa keu le. Pive puna lakhi no pethau tsümo keu tipau pi amo, ikemu pi akeu gholo no ghi agha kighi shighi pilo eno ini tsa keu okimi oniphu tipau ghi agha kighi shighi lo vethalaghi masa keu tipau akimi aniphu dolo akibo hutsukeu lono akibo kishi khakutolo tipau no ighono akhoto shani. Khilihi küpsa kile lo ani khilihi vethapulo akena tilihi iye ningu kümsü no akibo küsa cheni kene, ikemu aküsü tipau shipipi luve cheni cho. Ikemu küpsa kile mla vekela, vetha kile mla vekela, tilihi no aküsü tipau ighono kije shive keu shive ani. Ikihu atughu ighono akhoto tipau ye küpsa kile lo masa keu akhoto ni. Akiniu no pa ye kümtsa ado pongikeu tipau ado ikhi phemasa keu hipau ape kushani. Ikihi ye atughudo asüchodo kighi lono aküxü no ati anili itimi shi akela ye di ighono pükapsa masa keu ani. Mu kuto ye pakuto shino ado ipeghi venenke. Ikemu ati anili itimi shi akela no okolo pükapsa püzü no tipau lakhi no lakhi sasü ado pongikeu tipau ophemana pa ye hipau no alha ye shi ye puna. Kuto ye ati ani no kichimi shive namu tipau shimla venenke cho. Ikihu ime aghi namu ati ani no itimi shi apilo no hipaqo ye alha ye kivi hipaqo ye lakhi no lakhi sasü ado pongikeu tipaqo ye pükapütsa be masapütsa keu tipau no akhoto sheni, ke tipau no akiniu shiani. Akuthu no pa ye Aghungu küxü lo gho khasü lakhi shinikeu, spiritual bonding le. Hipau aküxü abo thulono aküxü ashekha kutomo ighono akhoto ishi pithini. Akibo küxü hipau lo ye kughono timi küthü shiva keno tiye aküpüna bo hoye ishi pithini le, ningu vethalanchi. Ikemu timi küthü tipau wu, oko akimani gholo timi akuthu tipau ye Alhou Jisü Khristo shi aghi pa ye, tiye oko kibo tipau chukmetsü nenge cho oko gholo akivipu tipau shinenge. Ipüzü ningu no ithani, akibo küxü hipau ye inapu no Alhou küpüghü Alhou kimiji ke. Ikihu Alhou no oko sasü chighi no oko no Alhou sasü shopau shimsü lakhi shi aghi no oko kibo hipau ye mgha keu shinenge. Ikihu tipau Aghungu küxü lo lakhi shinikeu eno apukho akighini aküpülü küxü aküpülü kukhu aye lo kümtsa shipüzü no pükapütsa nikeu. Iye, pututa shi amzü lo nino Alhou pütsa chekeu tipau ono ghi ani ke. Ikemu oko kümtsa shighi ighili püzü no Alhou sasü kupo shulu aghi masa keu tipau ghi ighono akhoto ke ipi tipau no akuthu pilani. Apidio no pa ye kümtsa shiye lo oko kingu no alo chekeu tipau shi masa keu shared activities ishi cheni le. Atsa ketsa aghutu shikeu tipau alo cheghi ye kümtsa aghutu shikeu. Momu ashou, apau, kushou keu tipau lono kümtsa oko kingu no ithi jekemi küsampa ma aghi püzü tishi no küpsa lo keu tipau lo alo chekeu chekeu cheghi ye titoi keu shi keu. Momu kami izü keu ono alo cheni le. Tishi no alo kuthu izü ani keu kughon pikemu atughu lo keu lono oko kingu tipau alo cheghi ye kümtsa izü keu thikeu. Keu no oko kingu lo cheni ke tipau ithi püzü no kümtsa tipau shi masa keu tipau ighono akhoto ke ipi tighi pesü pilani. Apungu no pa ye self care. Ni khi ni tucho ithi masa keu. Ye, akibo shiva ke, lakhi shiva ke, tishi aghi pinomu, akimi no akimi, anipu no anipu shi apeni shi, lüthü khü ghi ani shi, lüthü ghi ani shi. Ikihu, ni khi ni tucho ithi masa keu, ni pheampi, ni wulho, ni kükümsü, keu no ni ba naghi alo pivil pe cheni keno tipau gho, ni likhi ni bihipu tipau ghi ithi ghi, ni likhi ni tucho ithi aghi masa keu tipau gho no akhoto ye. Ningu no ishi pithini, to give a self, we need to have a self. Le, ni hipau pesü no, iko akimi anipu lo tipau, anipu lakhi shighi, akimi lakhi shighi, akiviu shighi tsüzüni ke ghenguno, ni tipau aghi masa pütsa kecho. Ikihu, kuno lo shipe cheni ti, kuno ni shipe cheni ti. Tipau, ningu no tipau tucho ithi masa keu, tipau ani kini. Okay, tipau lo pesü apil bani. Ipüzü akütsüghou no pa ye, ningu no akibo shi mphila, momu akibo shi ke gholo kila, kishi ighono, lakhi no lakhi jupesü thikhi thikhi, lakhi no lakhi lono timi akivi achipi tipau, ighono ithu baqai ghi shi achi keno le. Tipau gho, akibo shive ke gholo kila, pakutogho shi no, nino khiu keno tipau ye, akibo shive tikholo ipighi nani kecho, ike, akivi gholo alo küsa tipau gho kutomo ithu vekeu tipau shive cheni. Ikemu alo küsa tipau no akivi tipau jona vekeu tipau shimo puno, okhim lolo, onipu lolo, thime kivi keu akela. Keu no opela naghi okhim tipau ju, onipu tipau ju, alo vepüzü, kini vepüzü no, pakila ubo pekela tipau kümsü ma vemo püzü no. Thime kivi kutomo onipu lolo, okhim lolo akicho, ike tipau gho kiche kütsüghi, tipau gho ithi tsüghi, tishi lakhi no lakhi lo, akivi küdau no jukeu tipau shena pa ye, tipau no itaghi kikimi ighono ikhumto keu tipau shi nani. Ita akütsünio no pa ye love language. Hipau ye Gary Chapman pano kaku hipau ye kecho, ipüzü no hipau vecheo no, ighono aye khala aji kipi shi tipau kha kishi acheni. Ike love language kikimi ye ningu no vetha chekeu, ningu no pichekeu le tipau apungu ani ne. Atughu no pa ye, khami ghenguno ye, kikimi ye tipau ye, vukeu tipau lono, panongu ye, kimiye keu tipau pepe cheni, momu kimiye keu tipau ithu keu shi cheni kecho. Vape keu, awu snake keu, le atithu keu. Akiniu no pa ye, words of affirmation, epani atsa. Atsa pive shi uno, eno yeghono lono ka, momu yo kini ani, epikeu momu, nono tipau shikeu ghono ilo ani, epikeu toi kile atsa, tipau vecheo no, kimiye pe phichekeu, atsa tipau vecheo no kimiye akeu ichichekeu, o acheni. Akuthu no pa ye quality time, ado tsükeu. Tishena kuchou zü nguanke tipau pe amo pi ikemu quality time ado tsükeu tipaqo ye, niu no pana sasü ngo akeu lakhi la, ono tsakhi shighi pana tsaini tsü, pana gholo ngo tsükeu ithi phai lakhi la, tipau akhoto shicheni. Apidio no pa ye acts of service. Kuphukini, akümla khautha vecheo no, aki shikimthe vetsükeu toikeu, maye anakhululi küsü vetsükeu toikeu, maye yeghi kulu shikimthe vetsükeu toikeu le, akümla tipau vecheo no kikimiye pe phichekeu, momu akümla tipau vecheo no kikimiye ithichekemi tipau acheni le. Ipuzü no ashekha shighi apu no pa ye gift receiving. Aghoche. Khamiye aghoche tipau tsükeu, tipau acheni shi alhaya nana. Ke tipau no ghenguno ye aghoche tipau tsakeu tipau ye pano kikimiye tsakeu ye. Momu ti khamiye aghoche tipau ithukeu tipau lono, pano kimiye akeu tipau, alau ichighi tipau acheni. Ishi kecho ake, no ye o gholau no o kikimiye tipau pe phicheni. Momu o kimiye onpu ye, keu gholau no kikimiye tipau pe phicheni kena, tipaqo ithi masa keu, akhoto shi ahi. Keu ghengu ni kümtsü hi kümtsü la aro vekeu mo kecho. Ikemu lakhi momu kini la neghono, akighiche shighi, niu kikimiye pe phichekeu, momu kikimiye tipau pe thalchekeu acheni ke. Nikihu, hipaqo ithi ana pa ye, eno hipau gholau no, ningu no vethakile lana pa ye tili ina, ikimiye, inpu ye ikimiye ani, momu ni ye, inpu kimiye ani, pi tipau pe phikeu, alau shi nani ke pi, bon pesü, pi manye. Ta ithi ina pini shi akeu tipau ye, asücho do kikhi tipau lono, kikimiye tipau ikhukumto masa keu, aghola akila kitila kütkeu, tipau ghi ankihu ina tipaqo khamshire, ithi shani. Ikhi atughu tukhudo, akibo hu tsükeu tukhudo süchodo, tipau lono, akimi anipu dolo, apo khatla no akivi shi masa keu akhoto keu shani. Atukhudo hi toikeu ye, ningu no ithani ighini apike. Ikemu atukhudo tipau ye, asü shive na, amza shive na, ati aniqo no ashekha nana, panele pana kibo shive kiti khano kumana pa ye. Oko akimi anipu likhi ha keu do tipau ye, ono akopu kecho. O, huna ithani kea, atukhudo tipau ye, akiniu oko ishi wankeu tukhudo tipau ye, ighi mope mtha kecho. Le, ningu no ithani neshi, khamna anipu paghi na, akimi khivepu vecheni khamna, akimi paghi na anipu khivepu sü tishu veti shi kecho. Ikiru, akimi anipu, oko doli ki shipüzü na, akibo hu thuphe akeu tukhudo süchodo. Tipau ighono akopu, amelu shoshiri kümsü püzü na, kümsa ado puonkeu eno kikimiye tipau ghono toto ishi likeu, atukhudo hipau ghono mkaptsal masa keu le tipau ani, vethakile masa keu, eno hahakile masa keu, ithikile masa keu, tipau ighono aküxü bokha atughu tipau do, akhoto kucho kepi tipau pesü na, atughu pilani. Akiniu, atukhudo kughono, anipu no, ati ani küxü tipau, mishiu vekeu tipau shinikena, eno hiye, anipu no mishi ke kümtsü penkipi, pato shina, totimi no mishi ani kethono, kiptimi na. Kiu keu toi, anipu kimiye aghi pino kiptimi mishi mla mishi. Ikihu anipu no mishi ake dolo, ahukusa do tipau, totimi khamiye ighono ime keu tipau do acheni. Noqo khamiye, ati ani küxü ithulu vekeu ithulu ighono, ime keu tipau do acheni kecho. Ikihu tili hi, kuto kuto püzü na, anipu kimiye masa keu, tipau akini. Nono kughono onipu tipau tuchou keu ani, onipu vethal keu ani, onipu kimiye keu ani na, pakuto shina, onipu ghi tipau aghaqi keu, alovil keu shinani, eno tino okibo ghenguno, otiani ghenguno ghi, alo keu tipau shinani ke, nikihu, anipu no, mishi ake gholo kila anipu no, apunu pesü atiani sa keu gholo kila tipau no ighono, avethapu shima sakeu, anipu küpü kimiye tsüma sakeu, tipau ani. O hipau gholo no anipu noqo ghi, ati ani küxü, akughono shiakeu gholo kila, momu nono hapumi shiakeu gholo kila, inikeu do tipau ghi kecho. Ikemu nono tipau, oghime tipau no itiji shile püzü no okimi tipau kughutro vekeu, okimi vihupu tipau ghi kümtsüma vekeu tipau shikeu kumo le. Ikemu anipu noqo ghi, ikimi ani ke ipikeu tipau ithena, tipau no itaghi akimi salma sakeu, akimi ghi vethalma sakeu, mo ighono akhoto shiani. O, ati ani punu püzü ake dolo. Niu no nhaghi ye kutomo lo ishi pisüsü lo ani tishi kümsüsü lo ake. Ike Mishekeu do khami ighono imai chengimo akhoto shi apunu do tipau apunu kushoktsü shikemi ye arukhi meli shini. Ikemu imai chenge, ikemu ati ani likhi tipau ithulu vekeu likhi de aghime kümtsü kümsü mali cheni eno. Aza lakhi shivekeu lo kivi tipau ye pakta ke ipi picheni le eno iye. Akchu ghenguno ye kuchou ghi ke. Ikemu tishi eno kümtsü ghenguno kuchou timi kumo kecho. Keu ghengu totimi khami ye peripartum depression picheni le. Kiti ati ani ithulu vekeu, sanmei do vekeu, ona amlei mei vekeu, kom shiwo ma khan shikeu, ati ani rin shiwo vekeu, khami ati ani khan shivekeu ti toto lo de tishi cheni ne, ikemu, tishi vekeu ghola kila, khaghi ghola kila ye tete, mtha ke te tavai, ikemu ite hiye, ithulu va keu hipaqo ye, he asü veke, ipuna aruthu shange kumo, hipau lono ipi ghenguno ke, ikemu atughu do tishi akeu ghola kila ye, counseling qo tipau masa, eno vetha masa ke tipau ake, ipi tipau ghi ithulu peni shani ne, ike tipau no, ti ati ani li, una ake dolo ati ani sa ake dolo tishi, thulukeu shani. Ipuzü akughono ati ani na hi akhe kilo keu tokhu do shiva ina. Ambe tsügho lono chighi kini do, tipaqo dolo akeu ghola kila ye, ati ani ghi pana likhi pana la chusholu veneni, pana ghi nongu le khalu veneni, nongu lo kutubo keu tipau shilu veneni ke. Ikemu ati ani na ishi akeu do ghola kila ye, family time, akibo do. Akibo kümtsü do bo keu do, chokusho do, maye, atokhu akighi shikeu do, asho kümtsü iliu keu alo phivil keu do. Ado hipau ye, vuna mgha keu do, ipuna de ghono alo keu do kecho. Ikemu, atughu do tipaqo, ithipuzü tipau kikela na, ati ani na, ighono itimi puna, nina tuchomra hira masa keu tipau do kumo. O ighono kichimi shive püzü pano o shive keu tipau kumo. Na, nina shikümzü kepu do. Tipau lo akela na, ati ani qo akhua ye kivi shika akibo kishi kümtsa ngo chengena, kishi atobo chengena tipau lo aye pesü na, ati ani qo shikha masa keu tipau ghi ani kene. Ipu kughono ati ani na kitila saksa do tipau shilingena, ambe chighi küthü lono chighi tache. Atughu do hipau dolo ye, apu aza noqo akimani. Akhono abo khalana akivi shighi vethakile leghi ighimana paye atughu do hipau lo mto kepu kutomo ipeghi cheni, vipsakile kepu, nku kepu kutomo ipeghi cheni. Ati ani na hemti uve keu ghola kila ye, apu no aza nku, aza no apu nku. Nono apu shimtha veke, nono aza shimtha veke, nono ishi veke, nono oshi veke le, nku kepu kutomo ipeghi cheni. Ikemu atughu do hipau ye nku a kepu tughu do tipau kumoe. Ikemu okono no lakhi shilu masa keu, okono no vethakile masa keu, okono no akibo ye pakuto shina atughu do hipau ye noe. Akibo kümtsü na akichiu na lakhi ke kina kumana pai kümtsü na ati ani na ishi saksa do ala akile ye akibo kümtsü na ime chengecho ikemu tipau lo ighono vethakulu. Atughu do küdau kümtsü na mitaghi vethakulu shipthel masa keu tughu do. Tipau aghi akevi apesü na pilani. Eno, akibo asücho do shighi ati ani na kichimi shiuve keu ghola kila ye, ati ani na asa thivighi, ambe chighi küthü eno timi no kungu shighi, vecheuve keu ghola kila ye, aki ani pu tipau no shilu masa keu tipau ye. Iye, ati ani na itimi shi akela pakuto shina ado akiviu ajo akiviu tipau ye, akibo ghenguno tsü masa keu peve masa keu tipau shighi cheni. Pu tipau ghenguno, timi gholo akho gholo ghono ipemla keu maye, kulo jimla keu tipau do gha cheni ke. Kemu kughono ati ani na asa thiu vengeno, itaghi, lüthü na kulo chekeu, hobbies qo, kulo ningu lo phivi chengena, time tipaqo, itaghi, ithi kithel keu tipaqo da shikithel keu, maye akho ghoghono, eno akukho ghoghono, ado ajo tsükeu, mla keu itha keu, tipaqo shiuve masa nani, ghove keu lo akisam apami, ati ani na itimi kehu, küpsa kile mla, opushu kile mla na keu hu tipaqo kümtsü itaghi, ide chine wo tipaqo sal kile keu, tipaqo sasü kile thi kile keu, tipaqo shiu keu ono alo le, itaghi tishi thu masa keu tipau aphi pu akicho. Ado no ipeghi veni ke, pano kutu shina ati ani na kichimi shighi, ikemu ado tipau pesü na, ita keu kishi püzü na, aküxü pa agha kekhi shighi khüzü kena, tipau tishi shi masa keu ani. Akimi anipu shiva keu ghenguno, aye kha küdau ye tava, aküsau ye pau ye tava, akho ye tava pu, ni kibo ni shina keu ti kumo vana shi. Püzü ado lo keu asücho do kikhi lono, Akimi ado tsükepu ani, anipu ado tsükepu ani, khachen ado tsükepu ani, niqo niho kulo ado tsükepu, eno lütsü ghono ado tsükepu tipau akecho. Ihi tipau verb thangkütü dashi püzü na, tihu toi ishi ghi akhu ado pulu eno ishi lana paye, tile ina tari akhu ghono agha kiqi shi ghi khulni ngine. Ninguno hi toi ishi verb thakulu shi püzü na, akhu hi toi ishi ghi khana paye, asücho lo kiqi lana, kikimi ye tipau. Kitila akikili shi masa keu, pethakili masa keu, tipau ichilu iku, iqi yo kiqi lana, ningu ghi iku veju, iqi veju, titoi ishi lana paye. Akibo küxü ipogho no wuni ju wa ishi ghi. Akimi shi akina akimi shi ani shi, anipu shi akina anipu shi ani shi le, tishi agha kiqi shi khulni nge. Kemu ninguno akimi shi mthave, anipu shi mthave, anipu kimiye mthave, akimi kimiye mthave. O ni hi ni tucho mthave keu, tipau vecheo no, ningu küxü hipau pasa phai vekeu, momu ningu küxü hipau, kütami küxü ghi ni ghi khou vekeu, tipau ye, ni da shi mthave keu, tipau vecheo no, tipau ipi ghi vekeu shi ghi cheni. Keu, athime, keu, khami pesü na küsaje va kena, hipau pesü, ningu lono qhepüzü na, ningu kila kukulo, ningu akibo küxü hipau lo, kikimiye kakümto no, kükümgha kibo, kükümgha khakhü no lo, khaje ani, shi timi.